Ganz kuerz, Här President, Fir d'CSV ass dat hei eng logesch Konsequenz vun engem Uerteel vun der héchster Geriichtsbarkeet a mir hätte gären, dass déi Uerteeler vun der Cour administrative exekutéiert ginn an duerfir verlaange mer och, dass iwwert dës Motioun elektronesch ofgestëmmt gëtt. D'Cour huet festgehalen an hirem Arrêt, datt d'Chamber e Recht huet, e Recht huet, dat Dokument anzegesinn. Déi Motioun ass Ausdrock vum Wëlle vun der Chamber, dat Recht applicabel ze maachen. Duerfir ass et wichteg, datt mer déi heite Motioun stëmmen. Déi Motioun fuerdert eppes, wat rechtskräfteg ass an ass a mengen Aen dofir superfétatoire an déi brauche mer net ze stëmmen. U sech ginn ech dem Gilles Baum Recht, datt se superfétatoire ass, well se duerch d'Urteel vun der Cour jo ass jo d'Asiicht an den Dossier Ass jo d'Asiicht an den Dossier assuréiert. An deen do Punkt, datt hei Leit, déi en Interessekonflikt hu selwer eng Saach plädéieren, fannen ech, sollt mer an der Presidentekonferenz awer och zur Sprooch bréngen. Ech soen Iech Merci. Ass nach eng Wuertmeldung do? Da kënne mer zur Ofstëmmung vun dëser Motioun kommen. D'Madame Josée Lorsché freet nach d'Wuert. Merci, Här President. Et ass jo net, wéi wann et hei ëm Klengegkeete géing goen. Mir hunn net d'Chance kritt, hei mateneen, ënnerteneen ze schwätzen. Ech proposéieren eng kuerz Ënnerbriechung, dass mer eis kënnen op d'mannst concertéieren an eiser Fraktioun. Ech kann net hei. De Vott ass um Gaang. Däerf ech schwätzen? Ech kann net stante pedes hei mat menge Leit schwätzen. Dat muss awer op d'mannst d'Recht sinn, datt ee sech kuerz kann austauschen. D'Motioun ass vun 2017, Madamm Lorsché. Madame Lydie Polfer. Här President, wann een net däerf mat ofstrëmmen, wann een e Conflit d'intérêts huet, da kann een och keng Procuratioun ginn. Genau dat ass dat, wat ech am Fong geholl nit wollt soen. Domat hu mer folgend Resultat, Mir hunn 29 Jo-Stëmmen, 29 Nee-Stëmmen, d'absolut Majoritéit läit bei 30, an domatter ass dës Motioun ofgeleent. Här President, mer hunn dräi Deputéierten, déi nit matgestëmmt hunn. Da kënne mer bei der Gesamtzuel vu Stëmmen nit op 58 kommen. Ma nee, mer hunn dräi Deputéierten, déi nit matgestëmmt hunn. Dat sinn der dräi, déi am Verwaltungsrot sënn. An da kënne mer, 60 wéineger 3 gëtt nit 58. D'Resultat vum Vott ass 29 Nee-Stëmmen a 27 Jo-Stëmmen an domatter da sinn der 28 Jo-Stëmmen. Also wéi dass da elo, dass elo de Claude Wiseler an dass 28 Jo-Stëmmen. Also ech widderhuelen nach eng Kéier, Dës Motioun ass mat 29 Nee-Stëmmen an 28 Jo-Stëmmen ofgeleent.